mingi kerge, et siis on nagu, siis on nagu seda regilaul, hea laul. See on tegelikult Tartumaalt pärit rahvalaul. Ma olen kunagi rahvalaulul lastega laulnud ja sellepärast mul oli see peas ja mulle otsisin küll, ma ei leidnud, kus kihelkonnast ta oli. Aga midagi nagu seda oli, kunagi lapsed laulsid. Kui mina olin väiksekene kaske, kui mina olin väiksekene kaske, kasvasin mina kaunikene kaske, kasvasin mina kaunikene kaske, sirgusin kui sinepike kaske, sirgusin kui sinepike kaske, õitsesin kaske, õitsesin kui joakene kaske. Ma viis hälli heinamaale kaske, ma viis hälli heinamaale kaske. Kandis kiigu kesa peale kaske, kandis kiigu kesa peale kaske. Mind raamatut lugema. Meil oli lauluraamat ja testament käsil ka. Sa istusid voki taga, su kõrval ma istusin. Sa ketrasid, aga mina su kõrval lugesin. Ja tuli mul sõna ette, mis kokku ei kogunud keel, siis ütlesid sina selle. Mina kordasin veel. Ma kordasin sõna ja läksin siis teise kallale sääl. Okurras ja jalglaud vehkis, okurras ja jalglaud vehkis ja helises minu hääl. Käegu hukkus kukkusida kaske, käegu hukkus kukkusida kaske, lindaga laulis laulusida kaske, lindaga laulis laulusida kaske. Kõik mina paanin paperisse kaske, kõik mina paanin paperisse kaske. Raiusin kõik raamatusse kaske, raiusin kõik raamatusse kaske. Et nüüd lõpuks vemp visata, ma loen teile hoopis teisele hullemuse. Kasekene, kasekene, kuidas sind küll hoolega austama ja armastama oma tagu hoolega. Enamasti õppisime, kui me väiksed jõngermannid vitsaväärsed olime. Vitsakene väädikene tihtigi siin tuppa toodi, küll sa mõissid mehe moodi, tarkust tuharte kaudu panna põngerjate pähe. Vähe, vähe, oh kui vähe austataks veel seda moodi, kaseke oh kasepuu. Suures hingevalus õhkan, ohkan kogu ilma poole, et su tähtsust inimsoole enam üldse aus ei peeta, kaseke on kasepuu. Päivi fall ja potu hävälassi, tas mu järre husle vatsumis. Johke päivi potu ale lassi, ahti ka.